Tá maníon faoi láthair im léana deich ar Coláiste Farste. Nuair a bhí aon an cinne glacu caiid méo si ag Lanston lena chuid idithis, bhí Coláiste Farste mar céad ré eici agus aginne. Is cinne mhór é agus níor le go sí smuid. Ón céad bblion blachan aran leithí mar chuid de pobl na scola, agus bhlaithí si go hacadúil agus go páirsanta. Tá si sonna sásta ar scoil agus lórann si faoin Coláiste có-dearafach sin go bhfuil a chuid deartharatha óga ag dúil le í Lanston. Tá muid aonteach buich as an taceacht agus an eispris atá eici ar Coláiste Farste. Is Mr. Glenn Phillips agus a trúr fostí agam in Coláiste Farste. Tá aonteach sásta leis an Coláiste agus tá mo postí le aonteach sásta leis Farste. Tá seans ag mo postí ag imid pell, almond, comógiacht agus líróis láwer, agus soccer Farste. Agus bín na múnsúirí a lig a cúdú lena postí a Januar nícú na taisiid ag staide. Má tá 5 a bíon, higlann na Tuismitheora nó higlann na postí a cógadéir agus nó na múnsúirí. Is scoil ionteach é Coláiste Farste, the múnsúirí ionteach agus daltaí ionteach, agus wallahín do láide é.